Oh, hello, welcome back to another video. Tuni in Japanese psychological film Chess kiti khat hi explain ana bol kit tau hite. A film hung kipat pat hin Akira Kato kiti pa toh hin computer hi chess a kichem lhon e. Hiche computer chu Super Blue tin akihe. Akira kiti pa hi chess them tah khat ahin, ama hin second 3 kah hi chess hi thum vei hei ding dan hi avetdoh man ahi. Ahinlah Super Blue kiti computer chu ana sese kit in, ama hin second 1 kah hi a million a million move hi ama hin ahet soh kei kit ahi. Hiche jeh chun Akira kiti pa hin hiche computer Super Blue kiti chu ajona ding chu ahamsa lheh jenge. Ahinlah Akira chun ajo lou ahile ama hi leiset chunga hi computer jou lou amasapen chu hung hi ding ahi. Hitichun lunglut tah chun chess ahung kichem lhon tan ahile Akira chun ajou mong mong tapon, ajo jo nan a king chu tol a chun akoi lhu in surrender kibol in computer chun ajou dap del jeng tai. Hitia Akira Super Blue kiti masanga anop chu mi jouse chu alung adong lheh jenge. Ajeh chu Akira kiti pa hi leiset chunga chess them pen a jong ahet u ahi. Akira in jong computer ajo lou chu ajahcha lheh jengin, dah jong adahdoh ngam tapon, alu kisem in tol lang chu ave jenge. Hitichun host bol pa chun computer in ajou tai tia ahin phondoh doh chun mipi jouse chun anuisat jengin, Akira vang chu ajahcha lheh jengin adahdoh ngam tapoi. Chuin Akira jong computer ajo lou chu ajah jong achah in alung jong ahangin, hijeh chun a chess chu khatvei chu abeng tan ahile a chess board chu akeh jenge. Hitichun a scene hung kikhel in kum 3 jou lang chu hung kivetsah in, ahinlah Akira vang chu chess jong akipum chip tapoi, chule koiman jong aumna jong ana het talou ahi. Mun khat a chun khutdoh ho chu lamlen pam a chun dapsa pumpum in atouvin ahile, hiche lah chun Akira kiti pa jong chu ana jao tai. Ama hin asum nei chu sunsun a chu nopsah tah hin kho aman a, ju ana don a, hitia chu kingolsah tah a ana um ahi. Chuin amasanga chun car nal tah khat ahung kikham in, hichea chun pasal ni ahung doh in Akira chu ahung man in gari sunga chun aheng lut lhon in apomang tauve. Akira chu tehse khat mi hausa tah khat koma chun apuilut uve. Hiche tehsepu chun Akira hi ana het kiu kiu ahi. Akira in jong tehsepu amu mu chun koi nahim tin adong in ahile khat pa chun kei koi kahi chu athupi poi, nang hi chess kicheppi dinga kadei lhen nahi, hijeh chun hijeh a chu kahung mat nahi tin asei. Chuin tehsepu chun table a chess board chu ahin hongdoh tan ahile, Akira in jong chess board amu mu chun alo soh jengin akam akisip jah jah jenge. Akira hin ahinkhoa hi chess amu jongle alo soh jeng ahi, hitia chu ning kihel jeng ahi. Hijeh chun chess board jong chu amangat pon anung ngat in tehsepu chu akihoupi e. Hiche tehsepu hin Akira chess ana kichep ma chu sum tamtah ana vei mang ahi. Hijeh a chu alethuhna tobang a hi ama hi akicheppi kigot ahi. Akira jong akichep nom lou man chun excuse jat jat asei in tehsepu koma chun kei chess jong kakichep louna asot mong mong tai, chem jong kakichem thei tapoi, chule hou jong kahou nom tapoi, kakichem nom tapoi tin asei e. Chuin tehsepu chun Akira lang panga chess a lengpa chu agah la in asulhu kigo in, kichem louva nanop got ham tin asei tan ahile, Akira chun akhut chu ahin tuh in kakichep ding tin ahin sei tai. Ajeh chu robot toh ana kichep ma ana nop chu ahin geldoh jeh a chu athangtom ahi. Hitichun Akira chun tehsepu chu ahin kicheppi in, ahinlah Akira vang chun tehsepu lang pang chu chess board lang pang chu anga pon, chess board chu anung ngat in asei sei chu atolsah jiji e. Hitichun tehsepu in jong asei sei bang chun ahin kicheppi in, chule hiche tehsepu chun akol a chun microphone ho akitoh in, move abol seh le chun mi toh chun akihou jing ji e. Akira jong window lang pang chu agah nai phei in ahile, pam lang lampi a chun mi tamtah chu chess atah tah in akichem uvin. Hichea mi kigol sese chu amani chess board a kigol toh chun kibang chet ahi. Amani tol tol chu atah tah jong chu hichea chu chess board a chu ana kitol ji, mi ho chu kitol jiu ahi. Hitichun tehsepu chun mi neo ho khat chu agah nehpi in ahile, atah tah chun avom keh a lang ho chun akang keh a lang pa mi khat chu ahung sunlih pai pai e. Akira in jong hitia min mi atha mu mu chun alunghang behseh in tehsepu koma chu hiche hi totna nahisah ham tin asei in ahile, tehsepu chun hiche mi neo ho kithat pen tah chu ijong kagel e, imacha ti hih e tin asei. Chuin Akira jong building a kon chun ahung potdoh in, pam lang chu ahung tan ahile, mi tamtah chu ana ding uvin, chess board bang bang a chun ana um uvin, chule athipa chu aga ven ahile, ana lum nalai e. Chuin aman jong achemcha chu aga sadoh pin ahile, khat pa jong chu ana hing nalai in, hichepa chun ahin ve in, ahin nuisat in, chule aban teng le ipi pen natol dem tin jong ahin dong kit nalai e. Chuin hichepa thi thi chun khat ho jouse, ading ho jouse jong chu mun chom cheh a chun akithe cheh uvin, achedoh gam tauvin, Akira toh athipa seh seh chu lamlen le chun adalha uve. Chuin nupi khat chun Akira toh athipa amu phat chun Akira chun hichepa chu chemcha asut ding ahi chun achuti pen jeng tan ahi. Akira chu aking lheh jengin khatnu koma chun kei tha ahipoi tin asei jah jah jenge. Akira chun a doctor pa Saichi kitipa chu akimupin ahi. Hichepa jong chun Akira amu mu chun alung adong lheh jenge. Ajeh chu kum 3 jouva amu man amasat pen ahi nalaiye. Akira jinu Kumi Keto kitinu toh chun doctor pu chun Akira hi ana hol hol jeng ji hon ahi. Chuin flashback ahung che in kum 3 masanga chess akichem a anop jou jouva thilsoh ho chu ahung kivetsah pai pai e. Akira chu super computer toh akichep jouva anop ma pat na chu hin jong hin nom talou ahi. Chule jan teng le hin chess chang ho chu amang mat jin hiche chess chang ho chun ama chu athat deh deh jeng jiuve. Hitia jan manga athilmu ho jong chu atahtah tabangin agel tan, chule atahsa jong chu akim tultul jenge. Hichea pat a chu Akira hin ahinkho jouse chu chess toh hin atekah jing jia, chule ajinu hi lengnu hi a, ama hi lengpa dan a kingaito ji ahi. Hijeh a chu Super Blue toh akichep ma anop phat na chu aman jong ajinu Queen chu adalhah a mun chom beh a hi ahetlouna khat na hi chemang ahitai. Akira chun hitia chess mi tahtah chess a kichep ho chu athilto ho chu asei nei le, doctor pu chun, hitho jouse chu nalunggel ham ahilou ahile, nalungmit a namu ham khat hinte tin aseipeh e. Ahinla Akira vang chu anom mong mong pon, kathilto vang chu atahtah ahi tin doctor pu koma chun asei tan ahi. Chuin doctor pu chun, ahipoi e, in langa kile nang nomtah in kichol nang, nalungthim chu kicholsah phot tadin tin ahin seipeh e. Hiche pettah chun doctor pu cabin a chun printer a chun achamcham in lekha khat in ahung kiprint doh e. Abanin jong ipi lomlom hitantem tin agave lhonin ahile, hiche lekha a chun aban tengle ipi natol ding ham tin ahung kidong kit e. Hitia lekha a, "What is your next move?" tia ahung kidoh phat chun Akira in jong, a game kichep chu continue um nalai hi, kichai lou hi, chule kabol kit nalai dingin aum e ti chu ahin geldoh e. Chuin ama jong ahung kisen in a pawn chu E3 position a tol dingin ahin sei in ahi. Chuin a doctor pu jong chun lekha chu aga phong lele in ahile chess board ahung kisohdoh e. Chuin printer a chun lekha khat chu ahung kiprint doh kit in hichea chun next move a chun hiche chess pu chun knight chu athat tai tin ahung kisei kit e. Hiche knight chu apang chu a doctor pa chun ahin ahi. Hiche pettah chun a doctor pa jong chu tol a chun akisep lhu jengin, athi athal jah jah jengin, athi alodoh jah jah jengin ahi. Doctor pa thi thi chun Akira jong chu alungdong lheh jengin ipi ti hitam tin ave lele in ahile banga chun doctor pa chun sakol khat na atouna lim ana kitah chu amun ahi. Chule cha ana don ho khon ho jong chu aboncha chu chess board lim a hi um soh kei ahi. Chuin kotna kon chun nurse khat in doctor pa chu ahin ve in ahinla imacha vang alo chom pon ahi. Hiche nu chu doctor pa thi phat na chu hung ahi. Ahung hung chun Akira koma chun asei kit in, aban tengle ipi natol ding ham tin ahin sei tai. Akira jong akija behseh in hilai mun chu adalhah in kithing pumpum chun ahung jamdoh tan ahi. Pam langa chun chapang khat chun akisuto lhonin hiche chapang pa chun akhut a chun chess board lim chu ahin choi kit in ahin vetsah in, hichea chun akichepna hon a current position ho chu abonchan aum soh kei e. Chuin hiche chapang pa chun Akira koma chun athudoh adong kit in, aban tengle ipi natol ding ham tin asei kit tai. Chuin Akira in jong lengpa chu E2 position a kakoi ding ahi tin ahin sei e. Chuin hiche chapang pa chun ahin donbut kit in lengpa jong thi paipai ding ahitai tin ahin sei e. Hiche phat chun Akira jong chu alhaidoh jel jenge. Akira jong hitia alhai lai pettah chun alungthim a chun mi kitha ho chu ahin geldoh kit in chutah le atahtah bang chun chess board ho chun chess chang ho chun ahin del lele in tha dingin ahin del lele e. Chuin parking lot khat a chun aga jam lut in ahi. Hiche parking lot jong chu a chess board bang bang chun a format chu kitoh chet in aum soh kei kit e. Chuin ama jong car khat a chun aga lut in ahile hiche car chu Bishop hi dan ahi. Ahinla ache masang chun a chess board chu ahung kitol in mun khat a chun akikoi in, chule car jong chu achamcham a chun aseh ding in akitol in mun khat a chun aum kit e. Chuin ama jong car khat a chun alut kit in start abol in ahinla ache mong mong pon ahi. Ajeh chu a opponent pa phat ahi jeh a chu car chu start che lou ahi. Hiche pettah chun anung langa chun car vom ho khat chu gangchel in ahung lhai jel in Akira touna chu ahung tat in ahi. Akira jong chu alung avai lah lah jengin ahinla akisukha deh poi. Hiche jou chun Akira jong a in lui chun aga che tan ahile, a in chu for sale tin ana um tan ahi. Hiche a in chu chess a dinga chu castle kiti pen chu ahi. Chuin aman jong atahtah ahi chess a kichem kahi ti chu hoitah in ahin kigeldoh e. Chule lengnu jong chu ajinu ahi dan chu ahin kihedoh in, chule lengnu chu a position chu aboi lheh jengin, ijot le athi pai dingin ahung umdoh kit e. Chuin Akira chu tehsepu koma chun agache in, tehsepu koma chun, hiche game hi kakichep nom tapoi, ngatate tin aseiyin, chule kajinu jong neipe tan tin agaseiyin ahi. Chuin tehsepu chun, aphai, nanop ding ahile kanop tai tin lang, hiche chest a hin lengpa ho gasulhu tan tin ahin sei. Hitia tehsepu in ahin sei phat chun aman jong computer toh ana kichep ma, ana nopna ho chu ahin geldoh kit in ama jong athang hung tom kit tan ahi. Chuphat chun tehsepu koma chun ngaponge, ikichep kit ding ahi tin alengpa chu amasanga chun atol tan ahi. Hitichun game chu ahung kichem pan lhon tai. Chomkhat jouvin akine to jahjah lhonin, akithat to jahjah lhonin, chest sang jong chu lhomcha bou aum tai. Ajo jo nan Akira in ajona ding chun step ni bou avat tai. Ahinla tehsepu vang chu achat thei tapoi. Akira in ajo masang chun mi ni ahung lhonin, Akira chu namphu chun ahung puidoh lhon e. Hitichun Akira chu stadium khat a chun ahin pui tauvin ahile, hiche stadium sunga chun alaitah chun chess board aumin chule ami kikoi ho chu mi tahtah ngen ahitai. Ihamta hiche tehsepu toh chun ama chun atolkhel lhon a le atolkhel penpen chu hilai muna chu kithat dan paipai dingin aum tan ahi. Akira dinga chu, ajona dinga chu, a knight pa chu khatvei aga tol a checkmate apeh ahile, ajo thei ahi. Ahinla, hiche chu abol ahile, hiche tehsepu chun ajinu chu athapeh kit ding ahi. Akira jong akihei lele in ave lele in ahile, Queen chu ajinu tahtah chu ana hin ahi. Hoitah in ahen toh chet uvin chule, chema chun tha ding san adoi doi jeng uve. Ajinu jong amitlhi along jengin, ajipa koma chun neihuhdoh teitei in tin, alu chu apei lele jengin, apa vang apao thei deh poi. Akira dinga chun lampi ni aum tan, game chu ajo ding ham, ajinu chu athisah ding ham khat joh joh chu ahung hitai. Iham tia ajinu chu ahuhdoh ding ahile, kichep chu nop ding ajo lou ding ahitai. Chule kichep ma chu jou nge tia ahile, ajinu chu achan kit ding ahi. Akira jong adinmun a kon chun aga potdoh kigon ahile, pam langa kon chun min meipum in ahin kap kit in ahi. Hilai muna chu potdoh thei lou ahi. Ajo jo nan ama jong akigel gel in, kachi game kajo a kajinu kamansah sangin atin, ajinu joh chu huhdoh dingin ahung kigel tai. Chuin ajinu masanga chun agache in, akhut chu ajah in, hiche game a hin nop tange tin asei tan ahi. Hiche pettah chun Knight kitipa chu Akira masanga chun ahungin, Akira chu chemcha chun asun in ahile, Akira jong chu tol a chun alhu den jeng tai. Hitia Akira athi jou jou chun, tehsepu chun khut ahin bengin, Akira chu akipapi in ahung nui e. Chule ajinu Kumi jong chu akhut ho chu ahin lhappi uvin, chule avon ho chu ahin sutlhah in, ama jong chu akipah lheh jenge. Chule hiche chest a ani pang sese, ani thi sese jong chu, doctor pa ahin, nurse pa ahin, chapang ho ahin, abonchauva chun ahung lut soh kei uvin, khut ahin beng soh kei uve. Chuin Akira jong alupna a kon chun ahung khangdoh kit in, ama jong alungdong lheh jengin ahi, ajeh chu atahsa chun imacha natna jong anei kit tapoi. Hiche Akira asutna chem chu atahtah hilou ahi. Chule hiche chess game sese chu Akira hoitah a chess ahung kichep kitna dinga chu trick abol u ahi. Hiche Super Blue semdoh pa computer chu hiche tehsepu chu ahin ahi. Hitia athilsem khat in mihem khat lungthim asuhnatna chule hin nom lou leuva hinkho aman phat a chu ama jong chu alungnom talou ahi. Hijeh chun ama jong hicheho chu ahin gon kit na, doctor ho chule ajinu toh chun hung kihouto uva, chule mi tamtah chu ahin goi uva, hiche Akira chu hoitah a chess hung kichep kitna dinga chu plan hoitah ahin sem uva, ahin bol u ahi. Chule hiche last game akichep sung uva jong chu Akira chu computer toh chun kichem jing peh ana hin ahi. Atahtah a ajinu alungsetna ahuhdoh vanga chu a game a chu hiche Super Blue computer chu ajo ahitai. Hijeh chun miho chun akipapi soh kei uvin, chule aman jong ajinu chu akol in, khat ho jong chun khut abeng uvin, hitichun a film chu ahung kichai paipai tan ahi. Oh, hello. Abonchan nahin ngai jeh in kipa thu kahin seiyin, aban video a kimu kit kah diuvin nadamsel cheh tauvin.